Tikulandireni ku programu yoyamba ya wiki ino yakulinji kuchokera kuno ku Asia Times. Dzina langa ndi Elvis Sobahowa. Tili pano tikambirane nkhani zokhudza dziko, ndipo mutu wa nkhani ya lero ndokhudza ndithu maphunziro chifukwa bungwe lija la Higher Education Students Loans and Grants Board lachita approve 33,258 out of 46,386 applications that students amene ophunzira amenewo amene afuna ngongole za maphunziro mchaka cha maphunziro cha 2026 mpaka na 2027 zimene zikuyimirira 23.9%. Ndiye nkhani kumanena kuti ena asiyidwa pamenepo zuyenda bwanji. Nkhani zake zomakhala zoti muzatikhale ndi alendo osiyanasiyana palaini pa komanso mu studio muno. Tikhale ndi Mese Chijere, Victor Chikoti komanso Wesley Malekano. Mstudio muno tikhale ndi zathu uyu McDonald Tom amene atithandizire kusanthula nkhani zimenezi. McDonald, mawabwino tikambe ndiwe tikulandire ku programu yakulinji. Zikomo kwambiri Elvis. Chijere, mawabwino mukundimva? Ndikukumva. Mawabwino tikulandireni ku programu ya kulinji. Zikomo kwambiri. Tiriso ndithu ndi Victor Chikoti. Chikoti, mukundimva? Mawabwino tikulandireni ku programu yakulinji. Ine ndikukumvani. Zikomo kwambiri kuti mwatilandira moni athomu komanso Chijere. Komanso tili ndi Wesley Malekano. Mawabwino tikulandireni ku programu yakulinji. Tawoza zo kwambiri inonso mawabwino. Chabwino tingoyamba ndiwe McDonald Tom ka brief background pang'ono zikuti bwanji pamenepo tikumva kuti ophunzira 30,000 asasiyidwa ndi nkhani zina zambiri pamenepa. Mwina kungowafotokozera Malawi nkhani iyi kulunjika pati? Nkhani iyi kulunjika pa nkhani yakapezedwe kamaphunziro. Umadziwa kuti maphunziro ndi njira imodzi yomwe imathandizira kusiyana kuti mati ma inequalities, kuchepetsa ndithu gapo pa anthu ochita bwino ndi ovutika kapezekedwe. Ndi ngati ana makamaka masukulu okachenjede akanika kupeza maphunziro, zikutanthauza kuti gapo ija kapena kunena kuti umphawi omwe ulipo nkhondo imene ikhala yochepa chifukwa maphunziro ndi njira imwe imodzi mwa njira zomwe zimalunjika kuthetsa ma inequalities. Ndiye tikutha kukumbukira pakati apo mafizi anakwera ku ma university about 650,000 to 1.3 million. Ma university ena ndiye nopatulapo College of Medicine yomwe ina move from 1 million to 2 million, which means ndekuti kapezedwe kanthu mene tupezera ndalama kudziko kunoko kuti munthu ukwanitse ntchitoyo ndiyovuta. Komanso tikhoza kunena kuti pa ndalama nthawi yomwe amakwezedwa ndalama za maloni zinali zitanenedwa kale mu budget about 42 billion. Komano yomwe imapanga target ana 38,000. Koma apapa kusabata yathayi I think Chijere ndiye anali kusalima komwe amapanga announce kuti provisionally azaperekedwa ndi ndalama zingati kwa ophunzira. Pamene pamatuluka mafigures achionena kuti apa anthu about applicants about 46,000 amene akwanitsa kupereka provisionally panopa ndi 33,258 yomwe akwanitsa kulandira. So nkhani ndionena kuti ntchito yoti ana akwanitse kulipira maphunziro akwanitsa. Chabwino tipite kwa Mese Chijere aku Higher Education Students and Loans Board amene watitunda board and spokesperson. Chijere, kodi anthu wamasankha bwanji oti apeze mwayi ngongole ya maphunziro mdziko muno zimayenda bwanji? Nokuzake mmatani ifana amadandaula kuti ayapena matenga ana ochita bwino kale ndi zina zotero. Mayendetsa bwanji zinthu zanu? Palibe simmakondera? Zikomo kwambiri.
mmene zimakhalira kuti ana atengedwe panopa system imapanga online ndinendo timagwiritsa ntchito computer sikuti timakhala ndi chilisti cha mayina kumasankha kuti uyu timpatse uyu tisampatse sizimakhala choncho tili ndi platform yomwe timayitchula kuti student financial management information system chidule timati SIFMIS nde that system anaja ma application awo alone amapanga filini on that platform ndiye umapanga indicate pali mafunso pamene pajapa oti uyankhe mwachilungamo upange indicate komwe umachokera pali mafunso ena okhuzana ndi financial capacity nde mwana muja akayankha mafunso se aja pamapeto pake system ija ndiyo imapanga assess kuti from this information munthu uyuyu ali monide akuyenera alandire tuition ndi upkeep allowance. From this information that has been provided, uyuyu ndongofunika tuition yoka. Uyuyu kutegera alinapo atakukwanitsa. Nde timatengera what the system has assessed and come out with. Nde ndimene timapezera kuti oyenera kuti alandire ndi anthu angati. Komanso timayang'anaso pamalamulo. Kuti kodi pamalamulo omwe anakhazikitsa loans board amanena kuti chani. Nde pamalamulo paja amanena kuti amene akuyenera kulandira akhale kuti ndi Malawi akuphunzira skulu yomwe ili yoti inapangidwa accredit plus isto program yo yoti it is an accredited program by ANCHE. Nde komanso akhale kuti alibe kuthekera kuti atakuzilipira school fees. Nde zikakhala kuti zonsezi zakwaniritsidwa ndi mmene ino munthu amapezeka kuti chani wapezedwa kuti alandira. Ndiye manena kuti magwisa ntchito computer anu imakhala accurate motani sichimatha kusokonekera chimenechi machita background checks panoka uja system yake ili perfect ndiyotiso ofuna kucheka atakuzacheka ndikuti inuyo ngati anthu ogwira ntchito kumeneko nokha mmachita ma background checks kuti sisi computer ikuwuzani izi nokha mmachita backup mangodalira computer basi. Okay. Yomwe chimachitiza ndichoti after the system has come up with that list ndichifukwa chake tikumanena kuti ndi provisional list. It's not a final list. Ikapanga that provisional list, then we do verification. There's a verification exercise. Kuti information yomwe inaperekedwa ija ndiyolondola. Ikapezeka zoti information yomwe anapereka munthu uja siyolondola. Ndi mmene timatha kuchotsapo anthu ena pa list paja. Mmachita bwanji zimenezo mmachita bwanji the verification exercise mmachita bwanji mmatani. We have a loans disbursement department. That department is the one that goes around in the schools to meet the students and also to do background checks. So as the nitty-gritties ndizoti tilingachitolongoswa kuti timatere komano our system we have been able to link it up with a number of systems so that we can be able to verify the information that has been provided. Chabwino tipite kwa amene wandithu Victor Chikoti amatirapo ndemanga pa nkhani za maphunziro achikoti chiyambeni system imeneyi yopereka ngongole kwa ophunzira amene aufuna akachite maphunziro akachenjere inu mwakhala mukuiona motani assessment yanu yakhale yotani mdziko muno? kupereka ngongole kumene amapanga anzathu awa a Hezlag ndi njira imodzi imene kuthandiza kwambiri kutukula maphunziro mdziko lino la Malawi. Iyitu ndi njira imene imathandizira kuti anthu amene ali ovutika apeze mwayi okapeza maphunziro ku sukulu za ukachenjede mdziko muno. Inu ndine kudziwa kuti alipo Amalawi ambiri amene atangolengeza mucha kuti fizi zakwera. Anthu ambiri adandaula, anthu ambiri alira. Ipeza kuti thandizo lokuti ana athu akakwaniritse kufikira maphunziro amenewa. Kuyambira pamene fizi
anali pa 650,000 pa chaka. Nalipo ena amene amalephera kupitiriza maphunziro awo amasiya ndithu sukulu pa njira chifukwa chosowekera thandizo. Ndiye zikakwera kufika pa 1.3 million sukulu ina ndikumafikanso pa 2 million kudandaulako ndi kwambiri zambiri. Kotero kuti timayang'ana ku bungwe ili la HESLAC kuti amalawi ana athu akwaniritse kufikira maphunziro amenewa. Ndiye mwachidule ndikhoza kunena kuti ndi njira yodalirika kwambiri imene ikuthandizira kwambiri kuti wina aliyense afikire maphunziro amenewa. Tiliso ndi amene akuyimirira ophunzira amene ndithu ndaweze malekano nda president University Students Union amalekano nkhani ya maphunziro ikita access maphunziro ku university kumalawi kuno ndiyovuta bwanji? Nkhani imeneyi nditolera kuti ndiyovutirapo kupeza ndi mmene mastudent ena kumene malocation amene amachokera kwa ilekeze kwanza pamene akuchoka ku rural areas they don't have access ya mafoni kumakhabe mwina mothandizira ndi afena ukona kwabwino kuma rural areas komabe chifukwa cha kupewera kwa knowledge ya kakamidwe ka zinthu zinazo alozera anthu amene ali ma deserving needy student aukanika kupanga complete mafomu aja not necessarily kuna kuti sioyenera kuti atero koma knowledge matters. So nkhani imene kuti amene akangefika amene they are being left out akapita kumene viste kuja nawo akayika kuti apitira kuziro as a result awezera akubwera kunyumba kuti sindikwanisa pa fees imene yakwerera ndiye kuti anthu amene akuchoka mu rural areas sangakwanise ambiri. Kupatira pamenepo tikhoza kunena kuti anthu amene kwawo mafamilies awo ali mabwino ena amakhala kuti they agreed amasawika kudzika in the position ena kuti akupasa file ndikumaika materials one kuti ndine mwana wamasiye ndibe makolo something like that koma wawo fees akwapa iwo sakwapangira koma iwo they just want to benefit of the Rose Board which is when the Rose Board they don't have criteria yopangira not kuti uindani ayongera kuti so imene yonso ndi challenge ina imene mwina iliyovuta kuti kulikasafidwa kanthu amenewo kanga khale kunalika motani nditokuwanga chabwino. A message jere kuti munali ndi ndalama zingati zomwe zingatha kupita kwa anthu amene ndochepekera kuchokera mafamilies ochepekedwa amene akufunika kuti apite ku university koma alibe kuthekera kumeneko ku body ko munali ndi ndalama munali makobira ochuluka bwanji seko iyi? Okay, pa nthawi yomwe timapanga budget for this loan cycle the budget was at 42 billion monga mmene tinalengezera mucha and that was my university asanalengeze zakukweza kwa school fees ndekuti budget imeneyo timapanga on the mafees omwe anali pa nthawi imeneyo yomwe timapanga budget iyo yeah nde ina mwachidule ninganze choncho it was budget just the budget ndi atakweza simunachitike ene changes kumene kuma budget yo because it meant kuti chiwerengereso cha ana amene mungakwanise chitsikalo. Okay, chifukwa choti mafees iwe apangidwa revise pompano before we had even tisanamalizitse kupanga process ma application kuti finally tisakudziwa kuti kodi ana omwe atakhale kuti they've met criteria yoti alandire maloni nda akhala anochuluka bwanji nde pano kuti we have at least a provisional list we know kuti apanga apply ndi anthu angati nde kuti no we have to go back kwa kuboma chifukwa ifeyo ndalama zathu sikuti zimakhala kuti tili nazo zimachokera kuboma ndi timapita so kuboma kuja ndikukauza kuti panopa tikufunika ndalama zochuluka motere ndi ngati zikuchepa zomwe tinali nazo zereni
yeah ndimene zimakhalira McDonald 13,000 chiwerengero chochepa chotsika potengera ndi kuti ana onsewa analipo ochulukirapo ndithu 13,000 ndi chokwera chotsika 13,000 ndi ana ambiri ndi ana ambiri onena kuti akalephera kupita ku sukulu kumeneko ndekuti siziyenda yayi monga ndanena kale anthu amachokera madera osiyanasiyana anthu am'mamidzi akanike kupanga raise say 1.3 million ndikantunda kameneko zakumunda sizikuyenda mwina malondaso sakuyenda yayi so pa 13,000 epo olwati akhala kuti ndi anthu 50 ndi ambiri chifukwa tikutengera value yomwe kupanga maphunziro apange adi pa moyo wa munthu ndinanena kale kumayambiriro kuja maphunziro ndi imodzi mwa njira yomwe imathandiza ndithu timati kuthetsa pa Chingereza amati generational poverty kutetsa umphawi oti oyamwira tingotero ndiye kuti mwina usinthe uchoke gawo limene lijalo upite gawo lina mwina usiyane ndi makolo ako komwe ukuchokera ndi maphunziro ndiye ngati ukuchokera kwa makolo onena kuti kuli umphawi mafigures amene akutchulidwa apapa 1.3 million kuti makolo kaya akumtundu wonse asonkherane kuti ikwani 1.3 million ndi ndalama zochuluka ndithu mwina atafotokoza bwinobwino kuti mwina pa anthu 13,000 plus amene asiyidwawo zifukwa zenizeni zomwe amasiyira ndi zingati ndipo akuchokera kuti in terms of ma universities amene anapanga apply komano kungoiona pa surface olata khauti ndi ana 50 alepheretsedwa olo mmodzi amene walephera kupanga maphunziro chifukwa chonena kuti akanika kupanga raise 1.3 million pa chaka imeneyo payokha ndi njira yopangira yozamitsa kuti pa Chingereza perpetuate poverty kuchikhazikitsa chinzimu cha umphawi ija pa munthu kufamily yomwe akuchokerayo ndithu nditero hevis chabwino tikhale tikupita kwa mtolankhani wathu Blessings Makuwira komanso Grace Makawa. Blessings Makuwira ali ku Balaka ndipo Grace Makawa ali kulilongwe pano pakulinji kenako tibwere tipitirize nkhani yathu panthu kunena kuti bungwe limene limapita ngongole kwa ophunzira kuchokera m'mabanja ochepekedwa amene akupita ku university la tulutsa mndandanda wa chiwerengero cha ophunzira amene likwanitse kuwalipira mafizi amenewa koma ophunzira 13,000 amenewa ndithu sakwanitsa kuwapatsa ngongole zimene zitiufunsa kuti kodi zoyenda bwanji zimakhala bwanji nanga impact yake ikhale yotani pa ana amenewa ticheze kayenda tolankhani athu pano pakulinji tiyambe ndi Blessings Makuwira ku Balaka. Blessings, mawa bwino wadzuka bwanji? ine ndadzuka bwino ka mwene ku Blantyre madzuka bwanji tadzukanso tu nkhani ndi imene ndidzoti nkhani mwayitsata achezani ndi anthu ku Balaka kumeneko maganizo ndikambe kuti ine Blessings Makuwira lero ndi kuno dera la Ndiamu ena amakwisa kuti ku Fowezi ndi apa ndi anthu awiri amene akufuna kuingirapo ndemanga pa nkhani imeneyi. Koyamba tiyambe nsikana nkhani ita mwayimva pompano pa Wireless Times program yakulingi anthu 13,000 amene asiyidwa pa nkhani ya ngongole ya ku college za school za ukachenjede. Mukuona kuti kodi kuyenera kulewa anthu 13,000 kusiya? Zilanga ndine Florence Zilanga. Mwina ndikang'ana kwambiri namba imene yasiyidwa 13,000 ndi namba yayikulu. Makamaka ndikuyang'anira pamenenso boma kapena kuti dziko tikupita patsogolo kumanena kuti tichite nkhani za maphunziro kuti chuma cha dziko lino chiziyenda bwino, anthu apeze ntchito, anthu azipanga mabhizinesi, azipanga mabhizinesi awo modziwa chifuna kupanga. So ngati munthu akufuna kuti azagwire ntchito kapena azapange bhizinesi zikulu kapena azasegule mafactory
zimene zikukhala zikulimbikitsidwa makamaka mu masomphenya a 2063 ndiye kuti pano pamene tili pano tikamakamba nsansi 13,000 kusimidwa kupeza nawo mwayi wa ndalama zokuti zikhoza kuthandizira maphunziro amene ndi tsogolo lawo ndiye kuti ngati boma tikulephera tikubwerera mbuyo sitikupitaso chitsogolo ndi masomphenya athu amene ifeyo tili nawo mwachidule ndinene kuti nambalayi ndiyochuluka kwambiri makamaka tikayang'aniranso mwayi kapena kuti kuthekera kwa anthu pa nkhani za chuma ku dziko linoli. I'm very sure kuti anthu tikudziwanso kunena kuti ma school fees kapena kuti ndalama zolipirira sukulu zakwera kwambiri osati kungoyang'anira kokha kuti msukulu zakachenjede ayi komanso angakhale msukulu za sekondari zakwera pakhale kuti boma linachofanso fees ya sekondari koma pali masukulu sona amene anthu akulipira bwino za masukulu. So nkhani iyi ndiyokhuza kwambiri chifukwa chonena kuti ikuphinja matsogolo kapena kuti tsogolo la achinyamata ochuluka amene timanena kuti ndi masomphenya kapena kuti ndi atsogoleri a dziko lino tikuyenera tiyang'anirepo bwinobwino pamene patikambe kuti ngati boma mungaiya ndi motani boma litani kupita chitsogolo kupita chitsogolo ndimaona ngati boma linayenera kuyimikira kwambiri nkhani za maphunziro ndikukhala siriyasi ndikuonetsetsa kunena kuti pali mwayi wawina winanso onena kuti akhoza kupita sukulu mosaphinjika mosadandaula mosalira kumang'ung'uza mkati mwa mtima kuti koma ineyo ndeto apa patsogolo ndikuliona likuti likuphinjika boma linanena kapena liite secretary kapena kuti njira yokhazikika yabwino yonena kuti izionanso kwambiri anthu amene ali ovutikitsa the less privilege amene ndakumuzi kwambiri kuti sangakwanise china chilichonse kufa mfundo ngati izizi zimaphinja kwambiri anthu amene ali ndi chiyembekezo chonena kuti mwina apa tsogolo aphiri kupita chitsogolo kuti apeza mwayi wopita kuma university tsogolo aphiri kupita tsogolo then uzapezeka kuti aphinjidwa. So boma linayenera kuonetsetsa kuti anthu amene ovutikitsawo ali patsogolo popeza mwayi umenewo chifukwa nthawi zambiri zimene zimachitikanso ku nkhani ngati izi andale kapena kuti anthu amene ali patsogolo kusogoleranso dziko lino amakapeza kuti atengera advantage mamo kuti anthu osauka aja akhale patsogolo iwowo amakatenga azibale awo ana awo okuti akhoza kuakwanisa kwa njira ngakhale kuma private universities amakatenga amene aja kukadya somalo anthu osauka zimene ndizolakwika tinene ofisi apaso ndiwachinyamata awina ningomaliza naye sachiyendo nanga pakani imene anthu 13,000 kusiyidwa ngongole zimenezi mukuona nkhani imeneyi ndiyokhuza motani. Ine ndi Kelvin Ngala ndikuyankhulaso molingalira imeneyi 13,000 namba yayikulu kwambiri ndekuti ngati anthu 13,000 amene angachanira kupita kusukulu zawo kachenjede ndekuti tsogolo lawo limene linayamba ndichiyembekezo likhala liso lawonongeka ndimaona ngati tikanayang'ana bwinokama bwinobwino kuti anthu amene tingawathandize bwanji komanso chachiwiri ndikutengera njira imene amasankhira anthu anobva kuti amangoona kuti mangopeka madetails akuti ine makolo anga anamwalira wakuti ngalimene yankhulira oyang'anira tamawadziwa ndimaona ngati akanakani njira yabwino kuti mwina amene amayendesa zinthu chimene aziyendera ndikuonadi kupanga atest munthu kuti munthu amene kumutengaidi ndoyenera kwapa kuti apasikimbeza kuti munthu amene mukumusiya ndi amene amayenera kuti abasire loniyo munthu amene mukutenda ndoti ali ndi kuthekera kuti asoza kulipira loni iyeyo ndiye munthu oti anakutenga ku college ndikuoneka kupita chifukwa cha fees zimasake ndiyowawa kwambiri kusiyana ndi kuti ukanakhala ulibira chiyembekezo cha sukulu kwakuko malimbikira ndiye mafuna ndipemphere amene boma mukamaka kuboma ndi amene amayendesera za maphunziro ndiye kuti apangakale chifundo kuprimary skulu skulu zaulere kukoleji kusa akandaganizirako chifamana tosa muti kuprimary amphunzisa sekondari amphunzisa ngamutayi kukoleji kuti itikulongosola zinthu obviously ndinena kuti mayenga nthawi imene tikuona apa ndisine pomwepo kuchoka kunokubaka blessings makuti tatakuza kwambiri blessings chepita kulilongoka Grace Makawa. Grace mawabwino tuka bwanji ine ndazuka bwino ebe kumuzazoti uganda ukaza bwana yeah kwachanso kulilongwe anthu akuti bwanji pa nkhani imeneyi ya ngongole zopita kwa ophunzira amsukulu zakachenjede chabwino mere kambala ndilinde pafupi ndi msika wa Takat kulilongwe tinonda kumene ndi achinyamata awiri mmodzi mwayo ndi sinachita mwayi kuti anapanga nawo apply kuti atenge ngongole imeneyi koma amusiya sondira
ndiyeni dzina lanu komanso kuti mumaphunzira student. Zikomo kwambiri ine ndi Kenny Manda ndili paliwana ndithu. Ine ndikukhumudwa kwambiri pa zomwe zachitikazi pakusidwa ndine mmodzi mwa anthu amene ali kulanto 13,000 amene tinapangana apply maloni koma ndasidwa. Ndinosweka mtima kwambiri chifukwa kutengera pandekha sindingakwanise ndimapanga gani ndisakapaza kuti ndipeze ma necessity amoyo wanga komanso kuzithandizira kusikolo. Nayi ndi chiyembekezo chachikulu ndithu kunazo tino pakutengera kunazo tino mafizi akwera, cost of living yakwera, kuti mwina mwake ndipeza mwayi ndithandizika ndi bomali nkhani ya studio kaya nkhani yakukhuzana ndi fees ndi zina zonse ikhonazo tino yapangidwa sort out. Komano ndimene zatere musindikuzonazo tino moyo wanga swapa ndiyambira potani kujogera abantu kuita kusokolo zikazolani mokuti ndamba kale ndaluza kale hobu chiyembekezo chenicheni palibepo. Ine ndimaona ngati kuti momalika na ika ma priorities ake bwino ndithu because it doesn't make sense kunazo tino zinthu zofunika national interest komanso maphunziro zonse tizoona zoli nditsogolo la dziko lolo ndamile nyonchi komano ndikubwema kutenga ndalama zambiri ndikupereka ku sports. So I think somehow what is the future like? 2063 yomwe kamba vision polichitikira ngati anthu amene ali ndikuthekera kopanga maphunziro tukwasiya ine yanga ndandala yonse. Bwino amene anali Kenny Manda kudandaula kuti boma silinaganizire ngati ma students. Namene sawale kuti tiliso ndi munthu wina amene mwamwayi iye ndi mmodzi mwa athirana amene atengedwa nawo ku Youth Board. Choyambirira dzina lanu. Dzina langa Ndaida Charles. Inu mwatengedwa kuti mukaphunzira kusukulu yawo kachenjede ya ku University of Malawi. Muna chisangalalo chanu nditotani? Chisangalalo changa nchokuti ndipo sineza kukhala kuti ndilengedwe ndimanyengana ndikuti masiku akule adula. Ndipo boma ilaifesa kuti azinga anthu ambiri kuti atengedwe dokero mwasida izabwino koma sikuti ndi kumathero awo achiwumbizirabe. Boma ndize mafani ambiri isisekuvavanga ndizebe edu ndizikithandize ndikuti omuntu anatengedwa atengedwe kenjika muna ma-empowerment kuti muna zizebe kunachita mpenawo osalekula zingokhaya. Bwino tathokoza. Ezi ndandacheza ndi again komanso nsiyana wina amene watengedwa ku UNINA kumene ndi Uchasa College. Wina wasiyidwa wina watengedwa. My reactions ndosiyana ndithu mmene ndinamvera omvera kuno kulikonse akuchokera kuno kulilongwe ndimalize motero. Tathokoza kwambiri Grace. Tipite kwa otsiriza mtolankhani otsiriza palaini pa nzathu Emmanuel Moyo ali ku Karonga. Emmanuel, mawa wabwino wadzuka bwanji? Tadzuka bwino lero mwadzuka bwanji kumene? Tadzukanso tiyeni ndithu tichite chakumeneko kuti tibwerere kwa alendo athu palaini pa. Apa ndili ndi Malawi mmodzi choyamba tikudziweni salama. Jonathan Nyondo. Bongo lomwe mapereka ngongole kwa ana skula za ukachenjede last year pafupifupi 15,000 ana skula apa CC. Mwina mukuona wanu mukuona kuti lachita chinthu choyenera? Ndinyezera kwambiri bwana. Funa apa tambi tikoza kusiya sukulu kuti mafizi adula kwambiri. Mwina malangizo andi otani kwa boma pa nkhani imeneyi? Mababa kuti atisira kati pasa katika ngongole tizaphunzira sukulu tizamaliza mndazi. Umu ndi mmene ndachezera ndi Malawi mmodzi kuno kukaronga. Emmanuel, tathokoza kwa basa chifukwa cha nthawi yako. Tipite kwa message Jere mwamvatu ophunzira ena akudandaula kulengwe kuja kuti ineyo ndikugwira maganyu kuti ndipite ku university ndinodandaula kwambiri akanatiganizira.
toma nafusafusa apa manena kuti mwasi pazifukwa zanji kwenikweni zimene mwasira 13,000 ewa inde simungatenge onse nzosatheka koma ndizifukwa zanji zenizeni zimene 13,000 ewa mwasira zikomo onga mene ndinanenera muje kuti ifeyo tikamapereka ngongole olo tikamapanga tikamaunika ma application ya ngongoliwo timaona kuti malamulo amati tipereke ngongole kwa ndani ndiye pamalamulo paja pamakhala nokuti mmene ndinanenera muje akupanga program yotani akuphunzira kuti the programs are they accredited munthu nde application pajaso pamakhala zinthu zoyenera kuti munthu uja apange atachi kwa malamulo munthu akuyenera kukhala ndi guarantor amene amakhala ngati kuti ngati chikole chifukwa ngongolezi zilibe chikole komano pamafunika pakhale munthu wotsimikizira kuti munthu akazakanika kupereka ngongoleja ndizapereke njini ndi munthu jaso amayenera kuti asaine fomu yomwe imapangidwa atachi ku application kuja panonso tinayibweretsa china chomwe timati affidavit yomwe munthu uja akupanga apply uja amayenera kuti asainire ndechi chani chimenechi cha affidavit zimenechi ndi ngati umboni kuti yomwe information yomwe ndaperekayi ndiyolondola ndiyoona ndipo ngati ndapereka information yoti izapezeka kuti ndiyonama nditha kuzengedwa mulandu wopereka information yabodza ndipo yoti kwambiri ifeyo timatengera information yomwe munthu uja wopereka ndiye tikapezekano kuti after verification ija zapezeka kuti munthu uja amanama ndiye ndimene munthu uja amayenera kuti ayankhe mulandu wonama ndiye pa application ipa pamafunika zinthu zonsezi nde zifukwa zina zomwe ma application ena omwe akanidwa ndimonga kuti mwina munthuyo after assessment wapezeka kuti ayi salinide sakuyenera kulandira zifukwa zina ndekuti fomu ya magalanta ija sanapange atachi olo sinasayinidwe anthu ena zinapezeka zoti fomu ija ya affidavit ija sanakasayinitse olo sanapange atachi kumene komanso ena zinapezeka zoti mapulogalamu omwe akupangawo sanapangidwe ya credit ndi ya National Council for Higher Education ndiye zifukwa mwa zina zomwe zapangitsa kuti chiwerengero cha anthu omwe panopa ndifuna ndizitsimikizira kuti it's just a provisional list chabwino amene wawa sanapangitsidwe kuti pangidwa approve kuti alandire ngongole zimatheka nthawi zinakulakwitsa pena pake kuti mwansiya munthu kuti amenena kulandira zimatheka kumusiya chifukwa chokuti wangosiyidwa kapena kuti basi zalakwika system zaponya pena pake zimatheka sininganenere kuti sizingatheke oti ndi mazina ndithu ndikupangidwa ndi anthu chabwino tipite kwa Victor Chikoti achikoti kumalawi kuno maphunziro ambiri ngaulera ase aprimary ndaulera asekondari ndaulera nkhala asekondari amanena kuti zina zikukwera ngati tamva ma boarding fees afika ati pa 600,000 unverified koma zimene zikuveka ndi zimenezo zotheka wapanganso maphunziro aku university khala ulere chifukwa amanena kuti maphunziro aku university ngoto general maphunziro ndodula because you need materials you need kulipira opposites university kumakhankhanizi za research ndi zina zambiri zimene zimachitika kumeneko zingathekeka ni Malawi go down that route kuti aliyense apangidwe accommodate sinangaso imene iso ndi right iso constitution ilimo right to education maganizo amene mungaone motani apa tinenezoona maphunziro amayenera kuti aperekedwe kwa wina aliyense zitakhala kuti zonse zikuyenda bwino maphunziro akadakhala aulere chikanakhala chinthu chabwino kwambiri kulira kumene akulira amalawi nkhani yakukwera kwa fees komanso chinamtindi cha anthu amene asiyidwa kulira kumene kukundikulira kwenikweni ndimafuna Malawi wina aliyense akadamaona vuto limene latigwerali chiunyinji chimene chikusiyidwachi ngati vuto limene likukhudza dziko lathu kutsogolo kuno dziko lathu likufuna anthu amene adzakhala aphunzitsi
dziko lathu likufuna madotolo mzipatalamu, manesi, tikufuna mainjiniya, tikufuna akatswiri azaulimi. Anthu amene wowo ndi amodzi mwa anthu awa amene akusidwa panowa. Wasiya kwa anthu amene wawa sikuti tikupweteka anthuwo ayi, tikudzipweteka tokha ngati dziko. Kotero kuti m'malo maononga ndalama pa zinthu zina ndikadapempha makamaka amalawi tonse titayankhula ndi chilankhulo chimodzi, ndikulankhula mwina ndi aphungu aku nyumba ya malamulo kuti akamapanga ziganizo makamaka thandizo limene limapita ku loans board, pamene papa adzimapo ndi kutsindika ndikuena kuti ndalama zimene tikupereka kwa loans board, ndalama zimene akapereke ngongole kwa ophunzira, ndalama zimene zonse tikupanga invest mutsogolo la dziko lino. Achikoti tikuduweni makambapo nkhani yonena kuti pali maprogramu ena amene akungotaya ndalama koma ndi ata amene mukuona ngati ndalama akaziti aboma amadandaula kuti ndosauka libe ndalama akazitape ku programu ili ndipo azipititse kumaphunziro. Poyambiriratu chiganizo chokuti sukulu za primary zikhale zaulere chidali chiganizo chimene nthawi imene ankapanga chiganizocho enanso ankaganiza kuti boma lilibe ndalama, koma tonse tidaona kuti ndizotheka kupereka maphunziro aulere ndipo zidatheka. Nthawi imene anthu amanena zokuti boma lilibe ndalama sitingapangitse maphunziro aku sekondari kukhala aulere, ena amatsutsa, koma tonse tidaona kuti ndizotheka boma likayikapo mtima zinthu zimene zikhoza kutheka. Ndikunena kuti ngakhale ku university sitikupempha maphunziro aulere, koma tikunena kuti ngongolezi wina aliyense alandire. Cholinga chokuti maphunziro achitike, tisayiwale izi ndi ngongole zidzabwezedwa. Kodi maiko enawa maprogramu ngati amene walipo kanku Zambia kanku Tanzania amayendetsa bwanji ngati muna panga muli experience yakumeneko? Ndikufuna ndinene motsindika pano kuti tikapita m'maiko enawa munthu akasankhidwa kuti wapita ku university akaphunzire, university imakhala ndi udindo woonetsetsa kuti ngakhale mmodzi asatayidwe, kumakhala ma scholarship, kumakhala ma grants amene amakhala nditu ma arrangements amene anakhazikitsidwa ndi cholinga chokuti ophunzirayo akapita kumeneko nkhawa zake zikhale zokuti ndipange deliver, osati ndikhale ndi nkhawa yokuti kodi fees yanga ichokera kuti kapena mavuto awo adani. Akulu kuti kumalawi kuno ophunzira m'mayunivesiti akumana ndi mavuto ambiri. Unakambapo nkhani za fees zimene amalipirazo, pamakhala nkhani ya magadgets amene anthu amayenera kugwiritsa ntchito, pamakhala nkhani za matransport, nkhani ya zakudya, pali zinthu zambiri, ma airtime ndi maphunziro awa a online amene akuchitikawa. Ophunzirawa akukumana ndi mavuto ambiri. Ndichongofunika ngati dziko tikepo chidwi kuti vuto limene lisikhane nalo, kuthana nalo kwake njira ina keni zapatse anthu angongole zimene akufuna, ndicholinga chokuti maphunziro awo afikiridwe. Awezile malekano ma university mu kudi mulibe mafandi chifukwa awapo zikuoneka kuti boma sitingalipirira aliyense, mulibe mafandi ma university samakhala maubale kandi mabanki kandi mabungwe ena ndi ena amene ali kuma private sector, mabungwe amene si aboma nkumakhazikitsa mafandi choncho kumachita accommodate ana ena amene akusidwa, palibe boma arrangements ngati amenewo inu muli ku university? Mabungwe akoso organization ena amabwera namba imene amatenga amatoka kati yabungwe yawo lufuna muna student awiri au science muna abakhandima special muna department amene yo wina interest muna atu wafuna ayike banananda akuzire yodinga muna zani benchiro azakachiro bunge lawo. So mutawona kuti mabungwe tafena ongobwera sanga bwere kutenga namba imene aboma angate kutenga. Tunena yotsalayi 13,000 kuterekeza ngara pa 13 boma atenga kandi 30,000 13,000 sibungakhale maubale na yake amene angachitike kuti anthu amene wachitidwa accommodate maubale wa kukhalako andi maubale walipo ya 13,000 singateke ndipo singakwana isuri for anthu aja akamabwera abakandi specific number wasika namba yochepa. So pa namba ya 30,000 namba kwambiri kwambiri kuona kuti one is aurata wanitse olomena 1,000 amene munamusatebula amena adina awanadi tabelo McDonald
nkhani imene yena kunena kuti akanangonjezera ndalama ku bungwe limeneli kuti aliyense amene akusowa ngongoleyo amene sangakwanitse kufikira afikiridwe. Ukuiona bwanji nkhani kuboma kuli ndalama amadandaula akuluakulu aboma kuti ifetu kuno ndalama tilibe, tudalira madonors, misonkho tutolera kwa masudali samapereka misonkho ku Malawi kuno. Waima bati ndalama atati boma itati lili serious kuti ndalama izizi zipite ku gawo limeneli lotukula maphunziro zitha kupezeka. Chabwino. Chifukwa even budget ija akamanena kuti it's 11 trillion sukuti ndalama zimakhala kuti chithumba chilipo yayi imankhala kuti ndi ma estimates kuti tigwiritsa motere ndi ndalamazo kuti afune kuti atafuna kuti ndalamazo zikafika pamene zimapita ma programs ena ndi ena acha chimodzimodzi ukuko boma itati lili ndi chidwi kuti ndalama zipite kumeneko ndalama zipita. Ndingonenaponso kuti makwezedwe fees kuti one of the factors definitely yomwe yachepetsa kuti ana achepe ndi opindula achepe ndi kukwera kwa fees ko. Don't you think kuti zimenezo zili justified potengera ndi mmene maphunziro kudula kwa maphunziro zili justified very justified koma ine ndikuona ndifuna ndoneno angu yonena kuti kukwereza kwa fees kumana kukhalapo ma university as a stakeholder, higher education students loans and grants board as a stakeholder adakama kaura kuyankhula kuti inu kumene ngakhale mukukonzeka tili ndi joka uyu tili ndi tikuganizira moteri ndi kuti ma estimates even akubodiwa kodi samapanga approve ndabo momwewo ndomwewo komano mwina ma departments nthambi zabo ma universities ndi kufunikiraso kwa bungwe lili amene oti akhale kuti akuyankhulana zomwe zachitika budget yapangidwa pasi koma ndalama zomwe apanga pasi ndi zomwe zili actual on the pakangari pali misala pang'ono. Anyway tipite kwa message Jere nkhani yobweza ngongole anthu akumabweza amene anatenga ngongole kumeneko kumabweza mokwanira ani ngati pali kusabweza kolongosoka bwinobwino zikumakhudza bwanji kuthekera kwanu kochita accommodate ophunzira ambiri. Ziko kwambiri nkhani yaku wobweza ngongole zito lalikulu limene tikukumana nalo ngati alonzi board. Mutichulire ma percentage ngati muli nawo. Ma percentage anthu omwe akubweza osabwezawo. Okay. Mwina nditaonera kuti omwe akubweza ndi mwina less than 5%. Less than 5%. Yes. Lodi almost 95% sinabwezi ngongole zawo. Amapereka zifukwa zanji. Amapereka zifukwa zanji zimeze kulapisa kubweza ngongolezo. Yeah. Zifukwa takupereka. Okay, antambiri usudiso amabwera ndi omwe ndikunena kuti sindikubweza chifukwa chachakuti. Amangokhala basi. Ndoti lozi body yo ndio mwene makaya ndi ntchito yoti tiyambe nokwasakasaka kuti kodi wakuti ali kuti nde tikakapeza imene namayamba kubweza koma ukakhala kuti simunapeze ndoti iwo usafunaso kubweza nde mwina titakhala ndi mtima wokuti anthu aja atani apezeka nde pakali panopa lozi body tili pa exercise yopanga trace ma beneficiaries angongole amene sanabwezi. Kodi kunalibe ma records kumeneko ma records alipo komano nkhani ndi wapangano trace kuti pano ali kuti chifukwa ma records iwo ndi apa nthawi yomwe amatenga ngongoleyo komano panopa kuti tipeze zokuti amadona chitomo pano ali kuti akugwira ntchito akhanga timafia nde tikakapezano kumeneko komweno tikayambeno nkhani yoti bwezani ngongole yathu. Chabwino McDonald afuna ngwikira point mwachangu McDonald nthawi atithera. Ine anandipanga trace anandilulira konkuno kuti ayimse namalize ine nabweza. Chabwino pitizana Jere. Ndeni zomwe ndikunenazo kuti atichepesere ntchito aliyense amene akudziwa zoti ine ndinatenga ngongole angobwera ku lozi board imakambirana kuti inuyo mutha kubweza mutani sikuti so imakhala kuti bwezani pomwepo zonse pamodzi
timagwirizana ineyo nditakubweza muzindidula motere flexible payment munthu jabweza ndikuti basi tathani nde pempho lathu kwa Malawi omwe anatenga ngongole bwerani zabwezeni ngongole ibwerekekwe ana ena. Tathokoza kwambiri a message jere chifukwa chokhala nafe program ya Kulinji. Tinaliso nda Victor Chikoti tikuthokozeni kwambiri chifukwa chokhala nafe program yathu ya Kulinji. Ndiwona kuti mwatsirize famanena kuti boma litulutse ndalama siyo njo Chikoti ndizoona ndi nthawi yokuti takuyamikani koma tinaliso ndi awese Malekano mtsogoleri wa ophunzira ku university Malekano tikuyamikeninso chifukwa chokhala nafe program ya Kulinji. McDonald's tathokozanso kwambiri chifukwa chokhala nafe tiyamikenso Malawi nonse chifukwa chotsatira programu iyi pa wireless komanso pa internet nende obviously wahowa tulizani kumvera Wireless Times. Amalawi Kulinji no Kulinji kumabetsera kuti Kulinji Gataya lilongwe Kulinji kumzuzu mwanyeto Kulinji nanga kugoma kukushirika jani mwani akotia kulibaji kudi usaruga kulilabe nanga solora ledesti ya odija shirugu goju yena manji na utangani zonyadi sasikuri jani kumboro bagari Kulinji mwera nanga wanugo Kulinji kodi kugoma kusteri house Kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga atemzi radio kukuriyani Kulinji tikudalira ino Kulinji